Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog kuv cog tshuaj cog ub cog no na. Tsob ntawm no kuj yog ib tsob tshuaj zoo, zoo ntshav qab zib ntshav siab na tsob no na. Muab coj los ua qe noj na. Es kuv yuav coj nej mus saib os. Tej no yeej yog tshuaj tag nrho li na. Tsob no mas hauj sam nav thwm tshaj plaws na tsob tshuaj no na. Muab de tsuag tsuag ob peb daim nplooj coj los ua qe noj. Yog leej twg pom lawm khaws coj mus siv na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsob no mas hauj sam tuaj txog hauj sam tuaj pom ces hauj sam ces pe nws hawm nws li xwb na. Kuv tsob tshuaj ntawm no na yog ib tsob tshuaj es muaj nqis tshaj plaws li os, ib tsob tshuaj muaj txiaj ntsig heev thiab peb Hmoob mas tseem hauj sim ho. Yog hais tias txiv hauj sam lawv mas lawv nav thwm nws heev, lawv muab nws saib siab heev na tsob tshuaj no na. Tej no kuj yog tshuaj tag nrho, tsob no lawv hu tias tsob tshuaj Vaj Pov no na. Tsob no yog tsob tshuaj Vaj Pov. Ntawm no yog ib tsob nplej es kuv sim, kuv yuav mus cog nplej ces kuv sim xwb. Kuv sim tab sis tsob nplej no zoo kawg nkaus li os, zoo nkauj kawg li na. Tej no yog kuv cog paj kom zoo nkauj xwb tej paj no na. Cog paj xyaw tshuaj daws li na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv yuav coj nej mus saib tsob tshuaj ntshawb qhov muag na. Tsob ntawm no kuj yog ib tsob tshuaj zoo plawv na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Kuv ces kuv zoo rau tsob tshuaj no xwb na, kuv qhia rau nej na. Yus lub plawv tshee tshee, yus lub plawv tsis muaj zog, yus lub plawv tshee tshee lawm. Yus muab tsob no coj los ua noj xwb na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tsob tshuaj no nws muaj txiaj ntsig heev rau kuv li os, tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no kuv yog ib tug neeg es kuv mob mob plawv kawg na yom. Ib yam hais tias tej txiv neej lawv zoo zoo nraug ces lawv ua ua hluas ces lawv yuav yuav niam yau ob peb tom ob peb tom ces ua rau yus muaj kev xav ntau ntau ces kuv mob mob plawv kawg. Leej twg hais lus nchav xwb mas kuv tshee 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 tshee, ho leej twg ua dab tsi nrov xwb mas kuv tshee tshee na. Ces kuv los noj tsob tshuaj no na, ces kuv thiaj li zoo lawm na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Leej twg pom no ces khaws coj pais siv na, zoo tshaj plaws li os. Nws muaj txiaj ntsig heev rau kuv na. Kuv cog rau hauv lub thoob no xwb, kuv twb muab de de ua noj lawm es nws thiab ib yam tias tshav tshav ntuj ces tuag tag lawm na yom, tuag tag ces kuv nyuam qhuav muab nws hloov av ces nws nyuam qhuav, nws kuj huam loj thiab tab sis kuv twb muab de noj ob zaug peb zaug no lawm ces nws thiaj zoo li no lawm xwb na. Ho kuv yuav los qhia rau tsob ntawm no na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua. Kuv tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj nws zoo qhov muag na. Tsob tshuaj no peb Hmoob hu hais tias tsob nplooj qhaib xyab no na. Tsob no yog hais tias yus laus lawm yus lub qhov muag nws cov dej qhov muag hauv na, peb laus lawm mas peb cov dej qhov muag hauv nws nyeem nyeem lawm na yom. Nws nyeem nyeem lawm ces thiaj ua rau peb tsis pom kev zoo lawm na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces kuv yuav qhia nej los mus siv tsob no na. Ces nej mus yog hais tias muaj los nej kuj khawb kiag lub hauv paus coj los rhaub, yog tias tsis muaj los kuj luaj xov nplooj thiab hauv paus tib si coj los rhaub na. Mas kom zoo tshaj plaws no ces nej muab rhaub rau hauv ib lub tog raj, ces nej rhaub tau ces nej muab ib daig ntaub rau nkaj na. Ib daig ntaub uas thaum ub cov niam txiv kwv tij Hmoob Ntsuab lawv muab ua tiab hnav na es lawv cov ntaub rau nkaj ntawd na. Yog hais tias muaj ces nej muab rhaub kiag rau hauv lub tog raj ces nej muab daim ntaub rau nkaj ntawd coj los npog kiag rau, ces nej muab maj mam tso ntshawv rau nej lub qhov muag na. Txhob tso kub kub thiab tsam ho xiam yus lub qhov muag li cas, tso kom li qhov yus npuab laib rau na, nej maj mam muab tso. Nws ncho cov pa hauv tuaj tawm rau ntawm daim ntaub rau nkaj ntawd los saum no ces nej muab nej lub qhov muag tso rau kom nws maj mam ntshawv, maj mam ntshawv rau nej lub qhov muag kom sov so sov so li ntawd ces yuav ua rau nej cov dej muag ntawd nws rov qab ntshiab tuaj na. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg los yog hais tias kuv tsev neeg Hmoob nyob rau saum huab saum cua no na. Ntshe yog hais tias nyias muaj nyias roj ntsha, tus tsis nws roj ntsha txawv nws tsis ntxim xwb. Tab sis zoo li kuv ib txwm kho los lawm mas zoo tshaj plaws li na. Tsob no kuv niam thiab kuv txiv lawv ib txwm qhia peb siv. Thaum ub kuv txiv yeej yog ib tug neeg paub paub tshuaj thiab yom. Kuv txiv yog ib tug neeg paub paub tshuaj, ces kuv txiv yeej ib txwm qhia peb siv los mus ua ntu zus los laus li no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog hais tias kuv tsev me Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no na. Es kuv qhia li ntawd rau nej os, kuv vam thiab cia siab tias thaum nej pom lawm nej yuav khaws coj mus siv rau nej cuab yim neeg. Thaum nej coj mus siv lawm yuav tau txais txiaj ntsig rau nej na. Kuv yuav coj nej los qhia tsob ntawm no na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tsob ntawm no peb ib txhia lawv kuj hu hais tias tsob kuab nplais taub, kuab nplais taub loj, ib txhia lawv kuj hu hais tias tsob sam mus kab yom. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws li thiab na. Nws tsis tshua lam muaj ntau os cov tshuaj no na. Nws yeej muaj tsawg tsawg thiab nws kuj yog ib yam tshuaj uas nws ciaj nyuaj kawg los yog cog nyuaj kawg nkaus na. Kuv yuav los qhia rau nej hais tias tsob tshuaj no, koj huam sawv plab huam sawv ntawv, koj muab coj los tsoo tsuag tsuag los yog coj los mov tsuag tsuag tav kiag rau koj lub plab na, tso kiag rau ntawm koj lub puj liv, muab so kiag, raws kiag koj ob daim tawv plab ntawd mus rau tom koj qhov ntha. Muab so kiag, tso kiag ntawm koj lub puj liv so kiag, koj muab ntiv tes so kiag mus rau tom koj ob sab ntha na, plhws kiag ib yam li yus zawv plab tej, zawv plab kem tej koj yuav nchos ntawd na yom. Koj muab so kiag rau tod, muab so kiag so kiag mus li ntawd. Ces yog hais tias leej twg tej tus ntxim ces zoo tshaj plaws li nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog hais tias kuv cov me phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua los yog kuv tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, kuv vam thiab cia siab tias thaum nej pom lawm nej yuav khaws coj mus siv. Kuv tsis qia dub na, kuv tsis qia dub rau nej, kuv tsis xav hais tias cia kuv ib leeg paub xwb. Kuv xav hais tias yam twg yog kuv paub lawm kuv yuav muab coj los qhia rau nej los yog kuv tsev neeg Hmoob sawv daws coj mus siv kom zoo rau sawv daws thiaj li yog cia rau kuv ib leeg siv xwb. Li ntawd kuj yuav tsis zoo thiab. Yog paub yam twg thiab kuv ib txwm siv ua ntu zus nyob rau kuv lub neej, kuv yuav muab coj los qhia rau kuv tsev neeg Hmoob sawv daws siv nawb kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog hais tias kuv tsev me neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no na. Nws zoo li ntawd thiab tsis tag ntawd nws kuj zoo rau cov uas ib yam hais tias yog riam txuas raug tes paub los yog tias muaj tej qhov txhab uas nws yeej zoo tsis paub tu qab li na yom. Nws zoo tsis paub tu qab los yog hais tias yus tej qhov txhab ib yam li dab tsi ntsawm tsheb kuam tej paum los yog hais tias laub kuam tej paum na, los yog hais tias hua qhov txhab no xwb los mas. Ces nws tib lub niag tab ua kua yig daws yeej tsis paub zoo tsis paub qhuav li no ces nej mus muab de kiag los ces nej muab coj los tsoo tsuag tsuag ces nej muab coj los tsoo tsuag tsuag ces nej muab qhwv kiag rau na. Nej tsis xwv li os, nej tsoo mos mos ces nej muab coj los qhwv kiag, tab sis thaum nej yuav, nej mus de los yog hais tias nej de cov me uas siab siab es nws yeej tsis lo av no ces nej de cov siab siab nws yeej tsis lo av ces de tau ces nej muab tshuab huv huv, muab plhws cov me nplooj huv huv kom tsis txhob muaj av tej rau ces nej muab coj los tsoo tsuag tsuag ces nej muab coj los qhwv kiag tsoo kom mos mos na, tsam qhov nqaij ntawd mos mos ces nej tsoo ntxhib ntxhib ces mob mob, nws chob chob ces mob mob na, nej tsoo kom mos mos ces nej muab coj los qhwv kiag rau tag ces qhwv kiag ib pob xwb ces nws ntxim ces nej yeej paub li lawm na. Nws lub me qhov nqaij mas tshiab tshiab, cov me nqaij mas hlav tshiab tshiab li na. Mas tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj nqaij hlav na. Es kuv qhia li ntawd rau nej kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nws zoo, yog tsob tshuaj nqaij hlav thiab yog tsob tshuaj uas huam sawv plab huam sawv ntawv na. Es kuv qhia li ntawd rau kuv ib tsoom me phooj ywg los yog kuv tsev neeg Hmoob nyob saum huab saum cua na. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej pom lawm nej yuav khaws coj mus siv rau nej cuab yim neeg. Thaum nej siv lawm yuav tau txais txiaj ntsig zoo rau nej, nej yuav khaws kuv tsob tshuaj no mus siv rau nej cuab yim neeg lawm lub neej pem suab kuv tsev neeg Hmoob. Kuv ho yuav coj nej los saib txog tsob tshuaj ntawm no na, kuv tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Tsob ntawm no yog ib tsob tshuaj zoo hmoov tshaj plaws li na. Kuv tej me nyuam mas thaum twg hmoov kiag kuv mus muab tsob tshuaj no coj los tsuav tsuag tsuag, de tsuag tsuag ib co nplooj coj los tsuav tsuag tsuag, kuv muab ua qe kiag rau noj xwb ces me nyuam yeej nyob puv li lawm xwb na. Mas nws kuj yog ib tsob tshuaj nws muaj txiaj ntsig heev rau kuv cuab yim neeg na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus paub lawm los kuj tsis ua li cas na, tus paub lawm los haj yam yog qhov zoo xwb. Kuv qhia no kuv tsuas qhia rau cov nws tsis tau paub siv xwb nawb mog, thov nej zam txim rau kuv thiab. Rau qhov tias kuv muab xav lawm tias zoo ib yam li kuv tej yam kuv tsis paub ces twb nyob ntawm taw xwb los kuv yeej tsis paub na. Tab sis kuv tsob ntawm no nws kuv nyuam qhuav cog xwb na, kuv nyuam qhuav cog xwb, nws tseem tsis tau ciaj heev, es kuv tsuas yog lam muab thaij tso rau saum huab cua no los yog hais tias lam thaij kom nej pom hais tias yog tsob dab tsi no xwb na. Es kuv vam thiab cia siab tias thaum kuv tsev neeg Hmoob los yog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab cua nej pom lawm nej yuav khaws coj mus siv. Thaum nej ho coj mus siv lawm nws yuav zoo rau nej cuab yim neeg los yog nws yuav txais txiaj ntsig rau nej cuab yim neeg na. Kuv tsob tshuaj no kuv kho txog leej twg los yeej zoo tag nrho, zoo tshaj plaws li na, tsob tshuaj no na.